E whakakao ana ngā iwi o te motu ki te waihanga i tētahi kiriata kotahi e hāngai pū ana ki a Māui. He wero nui kei mua i te aroaro he ai ki ngā kaihanga kiriata, engari kei reira ngā tohunga hei taituarā mō te kaupapa. He tohunga ki te whakaari, i hoki mai a Cliff Curtis i Amerika ki Pōneke mō te hui tuatahi. He tuatahitanga tēnei. Tokowaru ngā iwi e korero ana mō te kaupapa kotahi, arā, ko Māui. Tērā pea ka kitea he huarahi hei hanga kiriata e pā ana ki ngā kōrero a ngā iwi taketake. Are we still in a happy place? Ko Maramena Roderick te kaihautū, ko Peter Berger te kaitohu matua. E waru ngā iwi, E waru ngā kaitohu, e waru hoki ngā kaituhi, e waihanga ana i ngā pūrākau e waru, e hāngai pū ana ki a Māui i tētahi kiriata reo Māori. My role in this is directing the story Māui versus Tuna for Ngāti Awa and so my mother's from Ngāti Awa, she's from Te Teko and yeah so you know I'm just happy to represent my whānau. And our iwi as well. Nā Te Paepae Ataata te kaupapa i tīmata, ko rātou kei te mahi tahi me te Komihana Kiriata kia whai huruhuru te kaupapa. Man, growing up with Māui stories ever since you were a little kid, what a privilege to you know, be able to bring this to life. Well, Maui versus Tuna is about, yeah, it's exactly that. They have this big, huge fight, and it's actually based in Whakatane. At last, we've got an opportunity to, to really um, bring our creative skills, not only as an individual, but as, a, as, as an rōpū, you know, and it's exciting. Uh, I'm buzzing out. I tēnei wā ko te mahi tuhituhi kei mua i te aroaro o ngā kaituhi. Hei te koanga o tērā tau, ka tīmata te whakaahua i te kiriata, Māui. Ngāhuia Wade, Te Karere.